بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين. لا التي لنفي الجنس. لا التي، يعني وضعت لنفي الجنس. Nah, la, yakni bermula ini, ini tepak ni ialah tepak bahas bagi lafaz la. هذا مبحث لا. Di sini ialah tepak bahas bagi la. التي وضعت, yang dihantarkan akan dia, akan la tu, لنفي الجنس, bagi nafi jenih. قال المصنف رحمه الله تعالى: آمل إن نجعل لا في النكرة مفردة جاءت كأو مكررة. Dio kato, اجعل لا, hendok menjadilah oleh engkau, nah, lila bagi lafaz la ni, nah, keno wak la ni. Maf'ul اجعل. Menjadilah oleh engkau. Ha, dah. آمل إن gitu tak apo. Menjadilah oleh engkau آمل إن, akan amal bagi inna tu menjadi lila, ha, bagi la. Tapi amal sani tu في النكرة, pada isim nakirah. Adapun inna dio beramal belako makrifah nakirah. Adapun la ni beramal pada nakirah, lepah tu beramal seperti mana amal inna. Nasab isim, rafa' khabar. مفردة جاءت ك. Mufrad adolah ia, ialah tak keno. مفردة جاءت ك. Ha, panggil tunggal. Nah, tunggal. Makno مفردة, makno ditunggalkan akan dia. Ha, dah. Ya ni. Ha, جاءت ك مفردة أو مكررة. Nah, seolah-olah, seolah gini. Amal, makno la tu amal seperti mana inna. Samo sajo. Gitu. جاءت ك, datanglah ia la tu akan dikau. Nah, مفردة, hal keadaan ditunggalkan akan dia, أو مكررة, ataupun diulek-ulekkan akan dia. Mufradah makno datang la so ya. Okey, mukarrarah makno diulek-ulekkan. Seperti لا حول ولا قوة, la tu ulek duo ekor. قال الشارح رحمه الله تعالى: هذا هو القسم الثالث. هذا bermula ini, yakni هذا القسم ni. Bermula ini bahagian, yakni mabhasu la ni. Ialah la ni, ore panggil هو القسم الثالث, ia هذا ialah القسم الثالث. Bahagian yang tigo, من الحروف الناسخة للابتداء, daripada bahagian yang tigo daripada huruf-huruf yang menasahlah ia bagi hukum mubtada. Yang menasahlah ia bagi ibtida. Mula-mula gapo? Nah, inna ni. Pada gapo lagi yang duo? Oh, bagi huruf inna, lepah tu fi'il muqarrabah tu deh. Temari pada la. Muqarrabah tu fi'il gapo? Ha, lepah tu lah pak ekor ni. Ha, ما لا gapo lagi? ما لا إن. Deh, gitu deh. ما لا إن لا تا deh. Ha, lepah tu pak ekor. Ha, lepah tu mari la seekor ni bagi yang tigo lah ni. Dio kato وهي bermula ia, ia gapo? وهي bermula ia القسم الثالث ni. Ataupun huruf الناسخة للابتداء ni. Ha, dah. Ialah lafaz la. Ha, gitu. التي لنفي الجنس, yang dihantarkan akan dia bagi nafi jenis. والمراد بها, dan bermurad dengan dia, dengan لا التي لنفي الجنس ni, ore panggil لا التي قصد بها التنصيص على استغراق النفي للجنس كله. Ialah bermuara dengan dia, dengan la ni. La allati li nafyil jinsi ni. Orang panggil ialah lafaz la allati qusida biha. La yang dimaksud. Ha, yang dimaksud. Ha, jadi oleh mutakallim lah. Dengan dia, dengan la tu. At-tansisu, orang panggil nak menentu. Ha, orang panggil nak menentu ala istighraqin nafyi lil jinsi kullihi. Di atas menghabisi nafi bagi jenis sekaliannyo, sekalian bagi jenis. Serupa la rajula, la rajula fid dari, makna tiada jenis laki-laki. Makna habis. Jenis laki-laki tak ada dalam rumah tu. Ha, dia. Orang panggil la ni, orang panggil sekitar la rajula fid dari tu maksud mutakallim tu kata balas tu, nak menentu kata di atas menghabisi menafi bagi jenis. Jadi kalau sini jenis laki-laki, lepas tu semua. Ha, tak ada laki-laki. Rumah ni tak ada laki-laki. Ada orang bujang dengan anak-anak perempuan saja. Ha. La rajula fid dari. Gitulah. Wa innama kita kata la rajula fid dari, misalnya tiada jenis laki-laki dalam rumah, seorang pun tak ada. Ha, habis. Ha, tak ada nafi sungguh. Nafi jenis. Jenis laki-laki tu tak ada. Sama ada tua, muda, werung, budak, ada belaka. Wa innama qultu at-tansisu. Dan sungguh katalah oleh aku, ha, dalam syarah tu lah. At-tansisu ialah tansis. Makna tansisu ala istighraqi dah. Ihtirazan, kata sana ihtirazan anil lati yakun ismu ba'daha marfu'an. Kerana nak melihara daripada la. Daripada allati, daripada la yang jatuhlah oleh isim ba'daha, ba'da allati, marfu'an, hal keadaan dirafukkan akan dia. Belahana ia beramal serupa dengan kana. La tu beramal seperti mana kana, tak ada beramal seperti mana inna. Nahu misalnya la rajulun qa'iman. La rajulun qa'iman, orang panggil la, selepas pada la tu ia tak ada nasab dak. Ia rafu' dak. La rajulun qa'iman. La rajulun qa'iman, tiada laki-laki yang berdiri. Tiada seorang laki-laki yang berdiri. Ha, ialah yang berdiri lah. Qa'iman jadi khabar, rajulun isim dia. Fa innaha kalu beramal balah ni. Nah, iaitu la, ia beramal juga, tapi beramal merafu' isim nasab khabar. Beramal seperti mana kana, tak ada beramal seperti mana inna. Bukan la nafi jenis tu dak lah. Kalau la nafi jenis, ia beramal seperti mana inna. Fa innaha, maka bahasanya allati yakun ismu ba'daha marfu'an ni. La ni, laisat nassan fi nafyil jinsi. Tiada adalah ia la ni. Ha, nas makna tentu fi nafyil jinsi pada menafi jenis dak. Ha, dah. Jadi boleh nafi, boleh jadi nafi jenis dan boleh jadi nafi wahid ya. Ha, nafi wahid. Ha, adapun nafi jenis boleh. Iz yahtamilu nafyul wahid. Ha, wa nafyul lil jinsi. Nafyul jinsi gitu deh. Harapan kerana, ha, yahtamilu. Ada dengan yuhtamalu pada. Kerana yuhtamalu nafyul wahidi, diihtimal. Bahkan akan nafi mufrad pada, nafi sore. Ha, dah. Ataupun nafikan bagi jenis boleh. Sebab tu kata fataqdiru iradati nafyil jinsi. Nah, maka dengan takdir menghendaki nafi jenis. Jadi kalau la rajulun qa'iman tak ada tentu, boleh jadi nafi tu nafi sore. Tiada sore yang berdiri. Bukan banyak orang. Ha, gitu. Adapun boleh jadi semua, tiada sore pun, ha, yang berdiri. Boleh juga menanti habis. Ia tak ada tentu dak. Bila tak ada tu, ihtimal kata nafi tu sore dan boleh ihtimal nafi tu nafi jenis. Fa bi taqdiri iradati nafyil jinsi, maka dengan takdir dikehendaki nafi jenis. Nah, makna la rajulun qa'iman, nafi jenis kita nak. La yajuzu la rajulun qa'iman bal rajulani, tak leh. Tiada harus nak kata la rajulun qa'iman bal rajulani, tak leh. Ha, tiada seorang laki-laki yang berdiri, bahkan dua orang yang berdiri. Atau nafi seorang. Ha, tapi bukan nafi semua. Nah, kalau kita menghendaki nafi jenis tu, tak sah lah kita kata lah tu. Ha, nafi jenis makna tu, kena nafi belaka. La rajulun qa'iman. Makna bal rajulan tak leh lah. Ha, ia nafi jenis. Ha, jadi seolah-olah tiada seorang laki-laki pun qa'iman yang berdiri. Itu kan makna dia. Ha, nok wi babih. Pah tu nok naik juzuk 2. Neh, mano bilo doh hok ni pun. Hok ni pun banyok gak ni. Pah tu nok naik juzuk 2. Kito nok baco hok belah ni, hok nok ring tu baco ikut si ni. Ha, biar mano luwe kito baco. Utok nok naik juzuk 2. Nok naik juzuk 2 doh. Nanti wi habih ni. Barangkali nyo kalu habih pun rayo lepah rayo haji. Tapi rayo pun sebule lebih kure. Ado sebule. Panggil rayo dale bule ni, bule akhir bule ni. Ha, ni. Ni tak lamo doh. Ado sebule setengoh. Habih doh doh. Doh deh. Izi mana la yajuzu. La rajulun qaiman bal rajulani. Wa bi taqdiri iradati nafyil wahidi. Kalu nok takdir banyok-banyok, kito cari kitab. Ha, kitab hok demo dobek banyok-banyok tu lah. Wa bi taqdiri iradati nafyil wahidi. Dan dengan takdir menghendaki nafi sore. Buke nafi jenih dak, nok nafi sore. Yajuzu, haruslah oleh nok kato, la rajulun qaiman bal rajulani. Ha, tiado sore yang berdiri, buke duo ore yang berdiri. Ha, gitu. Buleh. Ha, dah. Kerano kito nafi sore. Ha, tapi buke nafi semuo. Tiado, ado sore yang berdiri. Tapi, ha, ado. Supo sorok lah ni. Ha, tu dio. Takdok ado. Ha, takdok ado sore yang sokong. Melainke banyok ore. Buke banyok ore yang sokong. Nafi setengoh-setengoh, buke nafi bih. Nah, la rajulun qaiman bal rajulani. Wa amma la hazihi. Ha, tu masalah la nu. Ha, la yang jatuh kamari pado, yang isim jatuh kamari padonyo baco rofok. Yakni la yang beramal seperti mana kana dah. Mako dio takdok tentu kato nafi jenih, buleh jadi nafi jenih dan buleh jadi nafi tu buke nafi jenih, nafi sore. Wa amma la hazihi fahiya li nafyil jinsi. Wa amma la, adapun bermula hazihi, la yang ini. Ha, la yang ini, iaitu la allati li nafyil jinsi ini. Fahiya, maka bermula ia la hazihi ni, ha, li nafyil jinsi, yakni maudu'un. Maudu'atun, dihantarkan akan dia li nafyil jinsi. Laisa illa. Ha, panggil bagi nafi jenih, laisa illa, tiada ada. Ha, laisa illa, tiada. Mana? Laisa illa. Ha. Nah, walah, laisa illa. Ore panggil fahiya li nafyil jinsi. Nah, soalan li nafyil jinsi faqat lah. Hanyolah itu lah maknonyo. Fahiya li nafyil jinsi, maka bermula ia la li nafyil jinsi laisa illa. Nah, bagi nafi sajo je. Ha, jadi tak dapat laisa illa. Mana? Laisa. Ya, makna laisa ghairuhu maujudan. Laisa illa, tiada ada melainke. Ha. Tiada ada, ha, melainke. Yakni laisa ghairuhu maujudan. Tiada ada lainnyo, lain bagi nafi jenih tu ado. Hanyo bagi nafi jenih sajo. Nah, li nafyil jinsi faqat, soalan gitu. Ataupun laisa illa, yakni laisa ghairuhu maujudan. Fala yajuzu, maka tiada harus nak kata, bila kita pakai la tu la nafi jenih, la rajula qaimun bal rajulani, tak leh. Yang nafi bab ko, tiada jenih laki, seorang laki-laki yang berdiri, bukan dua orang, tak leh, ya. Ya ke ya nafi bih. La rajula qaimun bal rajulani. Wa hiya, dan bermula ia la hazihi, adapun la allati li nafyil jinsi ni. Ta'malu amala inna, beramal ia, nah, la ni, amala inna, yakni akan sebagai amal inna. Yakni serupa dengan amal inna. Belah mana amal dia? Fatansibul mubtada isman laha, maka menasablah ia, ia la akan mubtada, hal keadaan jadi isim baginya, bagi la. Wa tarfa'ul khabara khabaran laha, dan merofoklah ia atau fatansibu, merofoklah ia, ia la akan khabar, hal keadaan jadi khabar baginya, bagi la. Wala farqa fi hazal amali bainal mufradati. Dan tiada jenis farak pada ini, pada ini amal ni. Ha, pada ini amal, iaitu nasab isim rafa' khabar ni. Bainal mufradati, di antara ditunggal akan dia, akan la. Wa hiya, bermula ia mufradah. Apa nama la mufradah? Allati lam tatakarrar. Mana la yang tiada berulek-ulek lah ia, ia la. So ya. Mana misal, la ghulama rajulin qaimun. Tiada jenis ghulam bagi laki-laki yang berdiri. Makna la seko ya. Wa bainal mukarrarati, atau pada bainal mufradati. Dan tiada beza pada bahawa ini ama ni di antara mukarrarati, di antara diulang-ulangkan akan dia, ulang la. Di antara la yang diulang-ulang akan dia, akan la. Tak ada beza pada pihak berama lah. Yang kita kata la ghulama, ghulama tu isim. Qaimun jadi khabar bagi la. Hok tadi. Padahal ulang-ulang lah nah, la haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Tiada jenis daya. Neh. Dah. Yakni fi tarkil ma'asi. Wala quwwata, dan tiada jenis kuat, tiada jenis upaya, yakni fi taatillah, pada mentaati kerana Allah, illa billah, yakni illa bi ma'unatillah, melainkan dengan pertolongan daripada Allah. Melainkan dengan ma'unatillah, panggil dengan pertolongan daripada Allah lah. Allah Ta'ala tolong, boleh tinggal maksiat. Boleh Ta'ala tolong, boleh buat ibadat. Jadi kalau kita dah boleh buat tu, kita kena puji banyak Tuhan. Dengan sebab Tuhan lah, kita boleh buat amal ni. Dengan sebab Tuhan lah, kita boleh tinggalkan akan maksiat. Alhamdulillah, gitu. Wala yakunu ismuha wa khabaruha illa nakiratan. Ni syarat dia lagi ni. Wala yakunu ismuha wa khabaruha illa nakiratan. Dan tiada adalah isimnya, isim la hazihi ni. Wa khabaruha, dan khabar bagi la hazihi, illa nakiratan, melainkan isim nakirah. Nah, nakirah ia beramal pada isim khabar dia nakirah belaka. Ha, tu dia. Mana misalnya, la rajula, la ghulamu rajulin qaimun. Ghulama pun orang panggil nakirah, qaimun panggil nakirah juga. La haula wala quwwata illa billah. Orang panggil haula isim dia, dia orang panggil nakirah lah. Tu dia. Dan tiada adalah isimnya dan khabarnya melainkan nakirah. Makna ia beramal di atas isim nakirah ialah. Nah, orang panggil isim dia pun nakirah, khabar dia pun nakirah. Lepas tu, fala tu'malu fil ma'rifati, maka fala ta'malu. Fala ta'malu fil ma'rifati, maka tiada beramal ia la hazihi ni fil ma'rifati, pada isim makrifah. Ha, tu napa ada tu? Ha, kalau ada kena takwil. Wa ma warada min zalika muawwalun bi nakiratin. Dan barang-barang yang datang lah ia barang min zalika, ha, dah. Min zalika, dia muwaknya min amaliha fil ma'rifah. Ha, dah. Ataupun min zalika, zalikal ma'rifah, gitu tak apa. Dan barang yang datang lah ia daripada demikian itu, demikian itu makrifah. Muawwalun, ditakwilkan akan dia, akan ma tu, binakiratin, dengan nakirah. Ia kena takwil. Ha, tidak, ia tak ikut syarat dia. Syarat dia kena nakirah. Kalau nampak-nampak ada datang tu, daripada kalam Arab tu datang dengan makrifah, kena takwil jadi nakirah. Kaqaulihim, seperti kata mereka itu Arab. Qadiyatun. Ha, bermula satu qadiyah ni. Wala abah, yakni hazihi qadiyatun. Bermula ni satu qadiyah, satu jumlah lah. Nah, satu masalah, satu qadiyah. Wala aba Hasanin laha, tiada jenis bapa bagi Hasan. Laha, baginya, jenis hallalan laha, boleh menghurai baginya, bagi qadiyah ni. Jadi qadiyah ni payah. Saidina Ali ni orang yang cerdik dah itu. Ha, dia dengar tu guru surah belah tu. Dia kata, nah, yang ni payah sehingga Saidina Ali pun nak hurai tak boleh. Wala aba Hasanin, aba tu idafah pada Hasan. Hasan tu alam. Ha, gitu. Hasan tu nak alam, idafah kepada alam makrifah lah. Aba tu jadi makrifah lah. Makrifah dengan idafah kepada isim makrifah. Lepas tu kat mana tu? Ha, wala aba Hasanin laha. Fataqdiru, bangkang kena takwil. Ha, isim dia aba tu makrifah. Makrifah dengan si idafah kepada alam tu. Hasan itu alam. Nah, tiada jenis bapa bagi Hasan. Bapa bagi Hasan kena pada Saidina Ali. Hasan kena pada cucu Nabi. Nah, fataqdiru, maka bermutakdir, wala musamma bihazal ismi laha. Ya, takdir itu. Jadi wa qadiyatun la musamma bihazal ismi. Jadi musamman, musamman. Musamman tu nakirah lah tu. La aba Hasanin, jadi la musamman bihazal ismi. Tiada Musamma depe makno sore lah. Musamma ismi. Ismi tu namo, musamma tu keno kepado zat bagi namo tu. Sore cokoh tu panggil musamma. Namo dio namo Ali misalnyo dio. Adopun sini alam jugo ni. Ore panggil Aba, Aba ni apo namo, kunyoh doh. Mulo denge Aba ni. Wala musamman bihazal ismi laha. Tiado jenih ore yang dinamoke denge ini namo. Ha, ini namo keno pado Aba Hasan ni lah. Laha baginyo, bagi qadiyah tu. Wa yadullu ala annahu mu'amalatu mu'amalatan nakirah wasfuhu bin nakirati. Wa yadullu, dan menunjuklah, di atah bahwasonyo, dan menunjuklah di atah bahwasonyo, neh. Ha, patah mano kalu tak takwil tak leh. Ha, deh. Nah, kalu tak takwil, kok mano kalu tak takwil tak leh. Ha, dah keno takwil. Patah mano kato dalil yang menunjuk. Ha, menunjuk. Yo sifat mausuf ni. Ha, yo sifat mausuf ni. Mako yang menunjuk kato mausuf tu ore panggil, ha, keno takwil jadi makrifah tu kerano sifat dio makrifah. Wa yadullu ala annahu, yo keno mufakat doh makrifah nakirah. Tak ingat kalu sifat, mufakat doh. Ha, dah. Ha, dah. Wa yadullu ala annahu, ha, ni baco ikut sih, neh. Ha, kito luar baco. Kalu tak walah tu, yo tak leh wak. Ha, yo tak leh wak. Yo tak leh wak baco sebuye, yo tak leh. Tak habih. Nah, agak-agak tu sebule habih kedak ni sejuzuk ni. Dah nok baco mano ke? Tak tahu cuek-cuek gitu. Ha, nok tahu ikut sih gitu. Wa yadullu ala annahu mu'amalun mu'amalatan nakirati. Dan menunjuk di atah bahwasonyo Aba Hasan itu mu'amalun, di apo namo tu? Ha, dikerijo yo ado, dikerijoke. Ha, dah. Mu'amalatan nakirah akan sebagai, ha, apo panggil dibuat dio. Mu'amalun bi mu'amalatan nakirah. Apo panggil mu'amalun dikerijo, diberamal. Keno beramal ni. Agak bang muamalah, dibuat. Wa yadullu ala annahu, dan menunjuk di atah bahwasonyo Aba Hasan ini mu'amalun mu'amalatan nakirah. Dimuamalah, di mano? Di gapo mu'amalun? Mu'amalatan nakirah, dimuamalahke akan dio, akan sebagai muamalah isim nakirah. Ha, dah. Mano kito takdir jadi isim nakirah tu lah. Ialah menunjuk oleh wasfuhu bin nakirati. Oleh mensifatke akan dio. Akan, ha, mensifatke akan dio, akan lafaz Aba Hasanin ni. Bin nakirati, denge isim nakirah. Ha, dah. Yo kito ni makrifah, makrifah dah kalu sifat. Kalu bab sifat dah. Nah, marartu bi Zaidin al-alimi. Ha, dah. Ha. Kalu nakirah, marartu bi rajulin alimin, dak ado. Ha, tak ingat mufakat wajib mufakat dah. Di antaro sifat nge mausuf ni. Mako di sini dimuamalah, dibuatke akan dio, ha, dimuamalahke akan dio akan sebagai muamalahke akan isim nakirah. Nah, dio makrifah tapi ore panggil dimuamalah seperti serupo muamalah isim nakirah. Jadi buleh takdir jadi isim nakirah lah. Iaitu wasfuhu bin nakirati, ialah oleh disifat jadi fa'il yadullu. Menunjuk oleh wasfuhu bin nakirati, oleh mensifat akan dio, akan Aba Hasan tu bin nakirah. Kaqaulika, seperti kato engkau, la Aba Hasanin hallalan laha. Aba tu ore panggil nasab, hallalan tu panggil sifat. Nah, hallalan jadi sifat. Lepah tu, aba tu jadi mausuf. Ha, aba jadi isim bagi la. Ha, pado aba nasab, hallalan isim nasab. Ore panggil Aba Hasan ni makrifah. Tapi muamalah seperti macam dio muamalahke akan dio akan sebagai muamalah nakirah. Kenapo? Kerano hallalan nakirah dari belake sifat. Sifat bagi aba. Yakni wala Aba Hasanin hallalan. Dan tiado jenih bapo bagi Hasan, Aba Hasan mano? Hallalan, dio menghurai. Laha, yakni ahlun laha, jadi ahli baginyo, bagi qadiyah ni. Dah dio. Ha, dah. Wala yufsalu bainaha wa baina ismiha. Nah. Wala yufsalu bainaha wa baina ismiha, dan tiada boleh dicerai di antaranya, di antara la, wa baina ismiha, dan di antara isimnya, isim la, yo nok becek tok leh. La lepah tu isim. Yo tok leh ado fasil. Fa in fusila bainahuma ulghiyat, maka jika diceraikan bainahuma, di antara dua, di antara la dan ismiha. Ha, ulghiyat, nescaya dilagokan akan dia, akan la. Makna tak beramal lah dilago ni. Ha, dah. Ka qaulihi ta'ala, seperti mana firman Allah Ta'ala, la fiha ghaulun. La fiha, tiada ada di dalamnya, dalam syurga, dia kata ni ghaulun. Ha, ni wallahu a'lam lah. Neh. Ha, ni panggil wallahu a'lam, makna-makna Al-Quran. Tapi makna turut neh. Makna turut demo dobek ni malah ni. Ha, dah. Ha, kita baca, kita royak semua. Kita turut makna hok demo dobek neh. Ha, demo dobek lah, anu lah tu lah. Kena tak kena, demo kena kira semula pula. Ha, jadi, oh. Ya kadang-kadang ya. Nah. Mak lah dak dengar demo dok ngepek. Oh. Baca, baca cekering teka-teka masa nak baki, nak baki. Bukan bek tu, bukan nak baki. Tapi nak jadi lah. Apa ni, orang hok biasa เห็นแก่ตัว ya ada juga. เห็นแก่ตัว mana tahu baca demo tak apa. Ha, deh. Jangan salah, dah salah aku cerita. Ha. Banyak bising orang ni. Ni, pasal kalau tak lawan, asal dengar mula lah. Kalau nak mengepek ke. Tu dia. La fiha ghaulun, ha, gitulah. Ha, dah. Ya, dah bising itu dah. Ha, macam ni nah, ha, gitu. Ya nak dia. Kita buat tamiru. Ha, dah. Kadang ya nak dia, nak ya gini, ya gini, gini, ya nak ni. Hei, nak minta ke nak สั่ง. Kalau nak สั่ง tak sah. Gitu. Ha, dah. Kita tolong baca pun jadi mujur dah. Ai, nak mengepek, ha, tu dia. Oh, agak gi, agak gi. Ha, buat sendiri. Alah, alah, alah. Ya kena tabik berjuruh ni. Ha, ทำความเข้าใจ hok bising Allah. Hok bising เห็นแก่ตัว dah, dak gah. เห็นแก่ตัว nah. Kalau orang molek tak apa. Kalau tak kena, ha, sudah. Ha, tu dia. Siapa nak kena belaka? La fiha ghaulun. Ha, dah. Nah, jadi hok nak kena lah, nak kecek gitu apa? Jangan. Tak apalah. La fiha ghaulun, tiada padanya, pada, tiada jenis, tak ada, ya tak ada beramal tu. La fiha ghaulun, tiada di dalamnya, dalam syurga tu ghaulun. Ghaulun makna tu, ya kata, ya buh makna lah. Arak yang memabukkan orang. Tak ada ya tu. Lepas tu, tengoklah kalau nak baca gapo, ambil kitab. Nah, sains-sains hok demo tu, hok demo tu arak, pasal arak dia robek molek tu. Ha, namai pelago lah, gitu eh. Ada apa kita tengok sendiri, ghaulun ni makna apa. Teke dalam Google, nah, tulis ghaulun, kita tubik makna. Tu dia. Dah ada pisah-pisah nah. Jadi, kalau bapa ngai tak cukup makna, misalnya tak cukup makna, hok tu kita tambah, tambah. Misalnya kalau kita buat demo deh. Kita buat demo, buat kita lah, kita kira gitu lah. Kita buat, kalau kita kecek, mesti tengok-tengok kita buat demo deh. Kita buat demo 80%. 20% ni mungkin ambil. Demo cari tek, ha, gitu-gitu, gini, gini, gini. Nah, di mana air was-was sini. Ha, cari. Pasal tak kejap sini, ha, mana tu, tanya orang lain. Pasal kena kedok, ha, ambil dompet orang gitu. Ada payah leh. Tapi orang bising, ha, apa, orang tak bising, orang bising tak bersyukur kan. Ya nanti gitulah. Ha, dah. Ha, kita pun tabik bercakap. Dah. La fiha ghaulun, tiada ada di dalamnya, dalam, ya dobek balah ning gitu ya, sudah. La fiha ghaulun. Ha. Ya tu, kita dah fikir banyak tu, ada mata. Ada mata kita kan fikir banyak. Jangan ada fikir banyak kan lah. Ha, gitu. Dia orang mikir banyak tu beak lah tu, ya lah tu. Ya nak alih tu beak tak leh. Kita dengan orang, dengan minta-minta ngaku, ajar kita deh, weh. Ha, gitu. Dia kata, jangan fikir banyak, kita wawi, wawi, ya. Ha, gitu. Jangan ada fikir banyak. เกรงใจ dengan orang kita, dengan orang kita เกรงใจ. Nah, kita dengan puak demo sendiri pun kita เกรงใจ juga. Takut nyanyo, ha, dah koreng kita demo dengan sebab kita dah. Sebab tu panggil tabik di awal lagi. Ha, silap lah, kita ada mengkoreh lah. Dah เกรงใจ ko. Lepas tu fikir inilah, dia ada qada tu ya. Deh. Ha, dia qada tu ya boleh. Qada tu ada dobek, ha, boleh royak, tak ada dobek, ha, tak ada royak lagi, qada tu ya. Jangan ada mengepek deh. Bi kita ngepek aja jadi. Nah. Aneh. Ha. Fansib biha mudhafun. Fansib biha mudhafan aw mudhari'a wa ba'da zakal khabar rizqur rafi'a. Ha, wa rakkibil mufrada fatihan ka la haula, haula wala quwwata wassani ja'ala. Marfu'an aw, marfu'an aw. Nah, dia mana marfu ni, marfu'an aw. Ha, gitu dah. Nah, wallahualam lah. Marfu'an aw mansuban aw murakkaba. Wa in rafa'ta awwalan la tansiba. Fansib, maka hendak menasablah oleh engkau, biha, dengan dia, dengan la ni, mudhafan, akan isim mudhaf. Makna isim hok mudhaf lah nah. La ghulama rajulin. Ghulama tu mudhaf, idafah pada rajulin. Nah, au mudhari'ahu, ataupun, ya, serupa mudhari'ahu, jadi musyabihahu. Ha, mudhari', mudhari' makna musyabih. Ataupun yang menyerupainya, menyerupai mudhaf, walaupun syibih mudhaf. Kita ada la rajulan. Nah, la rajulan, la rajulan tali'an jabalan deh. Hadirun, ha, gitu. Makna tu misal dia lah nah. Misal. Nah, tengok yo misal dia lah nah. Hok syibih la haula. Ha. Ya, syibih mudhaf. Makna dia dah la salasata. Ha, dah. Makna ya misalnya la tali'an, la tali'an jabalan. Tiada jenis yang naik bukit, yang naiklah ia akan bukit zahirun. Ha, misalnya dah la tali'an. Maka tali'an dia panggil syibih mudhaf. Dengan syibih mudhaf gapo ya ada tarikh lewat belakang. Wa ba'da zakal khabara uzkur rafi'ah. Yani wa ba'da zalikal khabar. Yani wazkur, dah ada sebutlah oleh engkau rafi'ahu. Ha. Hendak sebutlah oleh engkau. Ha, dah. Al-khabara tu. Kena kata maf'ulun bih bagi uzkur. Hendak sebutlah oleh kau akan khabara tu. Ha. Rafi'ahu. Ha. Wa ba'da zalika, sebut tu ba'da zalika. Dia kata dah, wazkur ba'da zalikal khabara rafi'ahu. Yani wazkur, hendak sebutlah oleh engkau, ba'da zalika, kama daripada demikian itu, demikian al-ismi ni. Sebut gapo? Al-khabara, akan khabar. Hal keadaan engkau tu rafi'ahu, merafa'lah oleh engkau akan dia, akan khabar. Ha, gitu. Jadi isim tu nasab, deh, khabar tu rafa'. Tapi orang panggil khabar tu, ia kena jatuh kama daripada isim. Wa rakkibil mufradah. Ha, wa rakkibil mufradah. Habis. Dah hendak tarkib lah oleh engkau, hendak susun lah oleh engkau. Al-mufradah สร้างประโยค. Nah, jadi buat susun ni kali. Wa rakkib, dan hendak tarkib lah oleh engkau. Al-mufrada, akan isim la mufrad. Isim la rajulan. Fatihan, yani apa nama ba'i. Ha, dah fatihan. Fatihan ni ba'inan lahu alal fathi. Hal keadaan memfathah lah oleh engkau, yakni membina lah oleh engkau baginya, bagi mufrad tu, membina alal fathi, di atas fathah. Jadi la rajula bina atas fathah. Adapun masalah nu, la ghulama rajulin ataupun la tali'an tu nasab tu. Atau nasab, wansib biha. Adapun kalau hok mufrad ni panggil bina di atas fathah, la rajula. Belah mana misal, ha, wa rakkibil mufrada fatihan. Ha, dah. Mana? Ha, rakkibil mufrada fatihan deh. Quwwata seperti la haula wala quwwata. Mufrad di sini, gapo mufrad sini? Mufrad di sini, yo wak gini apo? Wa rakkibil mufrada. Mufrad di sini, yakni, nah, ma laisa mudhafan wala syabihan bil mudhaf. Ha, tu mufrad. Mufrad sini, yakni ma laisa mudhafan wala syabihan bil mudhaf. Kito kato la haula, mufrad lah. Wala quwwata, mufrad lah. Kerano dio takdok idafah. Ha, kerano dio takdok idafah dan dio takdok syibih idafah tu doh. Nah, lepah tu bino tak fatah lah. Ha, kiro gitu. Ha, buke mufrad lawe tarkib tu dok deh. Mufrad ni lawe bagi mudhaf, buke mudhaf dan buke syibih mudhaf. Dan hendak susunlah oleh engkau akan mufrad. Nah, fatihan. Tarkib ni memo susun ni kale lah. Bilo kito ke wak kale, ha, kan akan istilah mufrad tu, kito keno wak bino di atah fatah, la rajula gitu. Padahal la haula, la haula tu. Nah, panggil haula tu, panggil buke mudhaf, buke syibih mudhaf, yo. Ha, yo bino atah fatah lah. Wala quwwata. Nah, quwwata pun bino atah fatah. Dah dio. La haula wala quwwata. Wassani, ha, nah. Wassani ij'al. Wassani, yakni waj'al saniyah. Dan hendak jadilah oleh engkau akan yang keduo. Ha, yang keduo tu, hok yang pertamo tu bino di atah fatah. Ataupun yang pertamo adalah nasab, masalan mudhafan atau mudhari'ahu. Marfu'an. Hal wassani. Ha, keno ado. Wassani ij'al marfu'an aw wa mansuban aw murakkaban. Wassani dan bermula, ya, tak kena. Wassani, yakni wal ismas saniyah. Ha, yang maksud jadi maf'ul bagi ij'al. Yakni waj'al, dan hendak menjadilah oleh engkau as-saniyah akan isim yang keduo. Mano? Isim yang keduo. Ha, isim la lah, isim la yang keduo. Ha, mano isim la yang keduo? La haula wala quwwata, quwwata. Marfu'an wa mansuban wa murakkaban. Nah, marfu' buleh. La haula wala quwwatun. Wa nasab wala quwwatan. Au murakkaban ay ma'a la. Ataupun diterkibkan akan dia serta la. Jadi wala quwwata. Ha, gitu, bino fatah. Ha, tertarkib serta la ni bino atah fatah lah. Quwwata. Serupo rajulun. Nah, bilo tarkib serta la rajula, ha, gitu. Ha, ni quwwatun, bilo tarkib ngan la, la quwwata, ha, gitu. Yo bino atah fatah. Wa in rafa'ta awwalan, dan jika rafa'lah oleh engkau awwalan akan isim la yang pertamo. Ha, jadi kalau kito baco rafa', la haulun. Ha, kito tadi la haula, mako ore panggil quwwatun, quwwatan, quwwata. Dah tigo. Kalau dan jika rafa'lah oleh engkau akan isim la yang pertamo. Mano la haulun gitu. Nah, la tansiba, ha, la tansiba. Tiada boleh menasablah oleh engkau. Nasab tu cabut. Jadi la haulun, wala quwwatun, wala quwwata. Ya boleh duo. Ha, quwwatan tak boleh. Ha, dah. Habis kato. Wa la yakhlu ismu la hazihi min salasati ahwalin. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam bissawab.